Амма логун чакрны хилегер биен местеле ахсанган юргухун хуян улакидде. Огосада мен сахам сире сүрбе бири сүйага бүтүн республикадагы үтө жылы программа итнен тутулунна. Чакрны хилегер анваска огоху яна 1906 сылаха арылыбда. Келен туту эргерен уга барар болан 2010 сылаха лохтоктор барабытылстыва чотугар, саңа жахала сату тутугар этикиллер биттере. Олкенне үсеріттах сөбілін төрелілен 2016 сылаха бастық сывая үйрілях бұйгамайгыға төрелі біде. Благоустроены детца, цыпсыла, цыпсырды, кейінгі көңөчігей, оғыларға бұ детцадыттан әлбәқ туғаны қалдың, мұны үйелек болынғаны, үйелек мұны оғылар сылас. Саңа ұяға анығылы тұқсай көстюлях кейін сырды көғыян тұтудың қалдыға диамантырден қатчақтамыт әпетністі әқтірілді сүрінләді. Бәлейтен әттіға тәрелді бұл бастықы ұлған тұтуда болар. Барта анығылы, аңылы, барта тұтылыру қатчылды бұт ұта қара барта бар десат болар. Тоқ бар бағарына теребования барты кәріп беттір. Онна тобу көрүлгү күрдүк баратын жой байдык бу ме олоктоктор көмүлөн каян бу керге тийтин дизайнерске өттүн ин баратын жүһүнүн тахатын бу хыйтын майгытын баратын беримит бөлөн түмүккө келдибит. Бу үрүлөх күн олоктоктор оголор терапевттер саңа хуяны көрөн үрүлөрө мумурасо. Оголор бу жай быйыл быйылгытын жа саңа сакка кирендер сыласка бу оборудованна инди сат болладык бурку тоқ күрдүк болбадык. Әргәбіт кенің күрдік болмадық бұл. Олеген өрейбіт олық ұлақан. Онтон Луысқы маңды күрдік саңа ұхияннар тұтулара кәнеке сылларға білі әлбәді. Бұл Луысқы түгір үті жылы жәтінен әлбәк тұтулар баратыр олар. Ол күрдік бейін месілі адесі аттар Покуровқа бұлырын кірбіті, бұл чакырға келдерді біт. Онтон Бұл күрдік чакырны хелегін қырышан ұлақты ақтыра. Бұл жол жететтен ұлық кейін артығы рүктенен үтіе маңы жан болы алу аттыңдар. Тамай Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма.